Шемахь тӀом бина аьлла жима стаг чувоьллина Нохчийчохь. Оьрсийчоьнан ФСБ Къилба тӀеман гоне хуьлу йолчу урхаллан белхахоша кехаташ кечдина кхеле озийнарг ву 1998-чу шарахь Соьлжа-ГӀалахь вина Ханкаров Сулейма. ФСБ-н зорбан сервисо бинчу хаамца, цо дакъа лаьцна Шемахь Ӏедалшна дуьхьал тӀом бечу тобанна юкъахь. Соьлжа-ГӀаларчу Ставропромыслан кхело 2 шой 6 бутт хан тоьхна цунна колонехь яккха. Ӏалам карзахдаларна 110 эзар сов Нохчийчуьра вахархо висина ток йоцуш. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан энергетикан министралло. Кхаарин Ӏуьйранна 4 сахьт даьллачу хенахь дуьйна хенахӀоттаман хьелаш талхарна йоьхна ток луш йолу подстанцеш. Карарчу хенахь ток йоцуш юьсуш ю Хьалха-Мартан, ТӀехьа-Мартан, Гуьмсан, Нажи-Юьртан кӀоштийн цхьайолу ярташ. Говзанчаша болх беш бу хьал дӀанисдеш. Маршо радион корреспонденто бинчу хаамца, цхьайолчу ярташкахь онда догӀа тохарна ладарш чудевлла хӀусамашкахь. 500 герга стаг веанера ГӀалгӀайчохь дӀаяьхьначу гӀо-накъосталлин концерте. Цигахь гулдина ахча дӀахьажор ду Москвахь Ӏилман-талламан берийн хирургин институтан фонде. Цунах доккха долу дакъа дойур ду хӀара бутт болалуш гергарчу зудчо йиттинчу ГӀалгӀайчуьрчу йоӀан гӀо дан, хаам бина цу республикан культуран министро Базоркин Микаэла. 7 шо долу Ӏайша товбеца беттан 5-чохь Москвахь клинике кхачийнера, дегӀа тӀехь дуккха а еза чевнаш йолуш. И чевнаш йоӀана ярна лаьцна ю цуьнан дейиша. Цу зудчунна дуьхьал долийна бехктакхаман гӀуллакх. ТӀаьххьара болчу хаамашца, хӀинца а йоӀан аьтту куьг дӀадаккха ца оьшуш дисаре сатуьйсуш дарба лелош бу лоьраш.